le pai ho jouse nangma Pakai manchah. Nangma le gam kipa thupha. Chan nei be se a kanei. Hichan nei pui hung nau chu, a pu kan sei khom ba. Ka program ho hi kan ding ka hi ka pu hon. Pu sei kan na sa ding. Vai hon ding. Ka mi ma, sei a ka ding ka pu hon. Ka bon sa ding ka Jesu ni. Pathen in bou i thupi sah na ahi. Kei mu na. Pathen in thupi sah na ahi. Ahi na chu nai ka chai si ni. Pastor pa, Pastor nu, an kam pu, ama a to pa ya mi ta pu a, a bu pu, pui na sa. Pui na sa le. Amin lo ya, ki so min ai na. Amin lo ya, pui lo ai na. Kimang lou, kimang. Pastor pa ni hi, ti lo, ami na tu se ti he ti. Tuni, i kikhop nau sa ta, la sa tu se lo, i tu tho jeng na mo be jeng, amin ti. Tu bang ka sei lo, tu sei bang ni lo, ka mo lo. Ka hin pai la, hung than mo ke ni. La thu ka sei lo. Chulai a lasa dinga, kipoi ama ama, phat ni thum a, ibola la min lou isah u ham kati. Tuni chan hi. Mipi lasa kiti le kiti kom lou hi to. Chang lasa hilai a sa lou mo na na vang e. Ai na, na sa kan hu kiti hen lang. Ate ka jong pui ta hen lang. Alan jong pui ta hen lang. Himte mipi ho mu thei din sai kati na kei ta. Tuni chan ni ahi, lama lou in kitoi, khon lou in kitoi, lama te ka lou in kitoi, lama lou in kitoi, i um sung ba tu si, sung tu sa ti ni na ti ko. Sin program ti si sa. Lunghan ko te, ko pi te ho. Mi hi na, pi na, pa ni na, se ni ti te. Kiti ko na di, naosen ni hi jeng. Tuna naosen ni hi jeng. Lai sa nu ba ngai da. Itiam, itiam ta ta ya ni sa nu ba ba ko. Tuna hi solo, chang la sa, mi ni la sa, ho hi, amen thei ding. Bom na lai te na hi. Ken na ho mai sa ka ngai ti. La no la boi na lai, mi ti ka ka yong boi na lai. Ahi ti cha chu, tuna in sa ko ki thei lo. Mipi la la ko loi ne ho mun ji. Na sa ji, na sa ko, sa na sa ko, i thau khat, o ko ni le, na ko ta ko su pa le. I la na pe ko ho na la, ko ta ko pui ji. Mipi la la, i ko ma ta ta se ko. Cha na sa ko su ho le. Ki su ho pun tin. I na sa le hai ta ni ko na sa pa ta ni ko la ki ko na pa na sa le ko na. La ni na ka ya sa ko la ni. Ni teng, teng sa ya. Mipi ngai mun. Ti long la sa ko thu si ti ni. Thu si ti tam sa long so. Ko ba ti ba sa la sa ti thu si so ni ngai na ti nge. Ka sa no ni ti sa pa la ti sa ya. Ti la ka sa ka ni ti ma hu ni. Da ko ni na hu mon ti ho si ngai ko sa lo ti la. Pa ko ni tu. Pa ni ho ko. Pa ti ya ni. Ru ba ka so la. Ko da mu pa ti. So ni ta ho pa ti. Tang lam kai ding ta kan su. Kei su mi nei ding lo. Tang mi la ka kisi mai ta. I man thei lo ki ba, a chi che ba bu ba kan su. I jui lo ba ku a ki ke kai ka ding ta. I lo kai ku ba na Pathen ba mu ku ko. I ki khian lo ki ba. I lian mu chot ki ba ma cha sa ni mu chot ki ba. Nu wai. Ai ti ti tu nei ding, ti ho lam ni pha be ding jong. Chang la sa ho i siat ka bol su jong ka lu thim ma ni. Ti lu la sa ti ka la sa. Thim na ta, nei na ta ni sa. Ti ku. Ti ho si si ho ni. Tu kan ti ya ma, la sa ding ho. Ni ti ka lu i boi lo ti. La lu i boi lo ti. I ku lo le. La la. Pa le la sa ding. Ta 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 ni na ma ku. Ti te ka lu ti ka lu. Ka lu da ka ba si. Ni da ni ba. La lo ka lu te ko lu i se ti la la. Ka lu ti ma ka boi la ko la. Ai te na sa di mo. Ko ku sa te da be Christmas ni da ku ne. In su na sa. Ai na lo hin kin lo. La ko ka tha ku tin choi ko ke dam na yen pa khat, hong lo yen dam na yen pa. Ipi ni bol a ko ti ko, ko ngai sang lo. Ipi ni ko ti ko na ko la ti sang la. Ila na ko ki yo he, ki ta ke, ko pa man sa he ni. Ko ti ko ke pa he, ta ki ko la mo ya, la ki sa. La ko ke ha. La ko ni lo ke ama ho su ke ti la. La ko ni na ma ka ta ko ama mo ke ti lo la. Zu a na lungkham na te na ngap le zu nung bong. Zu a pat na sa bang ma cha sa na. Naosen na kong neipi jeh le na mu. Kong panpi jeh le kong panpi jeh le na sa na sa. Lalpa ka kisa. Kei le na kisa ka Lalpa ka kisa. Na kisa ka Lalpa ka kisa. Kung na te. I, a te tai. La sa ho wa tu wa se. Sa te ni ni ta ni ta ke te tu ni ni hung ke te ni ta. Ai ti ya tu ni ku tu mi ni. Ku ne a ke ha ta ta san ni ni o ke ha ni. Mipi ho, pu khat kan nong ne. Hilanga mipi se lo to song ki ho. La lamkai ho hin kan nai na. Ke kan nai. Ipi le mipi se lo la sa tu ki la. Leader ho ki pu ho i tu ki mai mai la. Oi pu ma ko se se la sa. La sa pi lo la. Ni ki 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 tai bol me. Music sem la pi di. Or la pi di. La isa pi lo. Ai ti ya ti ho lo ka ti. Kan ti ma ka mi a ka mi ti. Jinga pa na ma ho la sa ti. La sa ti lo lo ki pu na ka lo ki ki ta ma kam ti lo. Na ku ba. Ko ka na sa lo pi. Ni la ya ni ni ko. Ko hi ka la mo na. Ka sa ni ki sa ma ka sa mo. Dilo. Kanei nau. Kanei, kanei. Kanei. La ni te sa ni ta pa te ni ko la an kan ni. I ha la ki to i na ku yo. Bu ya bu se to pa to pa ka wa na ko te ni ni wa ni te la pa na ni ko ni ta. La ni te ki sa tu mi pi na ngai la da tu mi te. Amin lou a tuni pi a ya da ko ti o, tuna sa ko tu se, sa ta po ki ka ti nai po, amin den sa ki ka ti. Ka sei nom e. Chule, group man dan ya sa ta, group man ta pa ti o. Thu ko ho ni hi chin thei po na. Min ti ka dan do tu le. Jou na ti sa ko rai kai ta ko. Ni sa sa na ki. Tuna. Kila pa, amo lang kila pa, lo si si ba. Sum bak thei lo i nei lo. Khantou na thei lo i sei lo na. Group hi thak la pa sum a nei ka ti ka lo anga lo ka. Ipi ka ti bo. Thilkhum thu vang sei ding ti. Min thil khat an toh le, zo wat bang thu ti. Ya ka ta na, thu bang ba ya ba ni. Ama ya ba ni. Kai tu ke, ui ka ti le. Kai tu ke, kai tu ke, kai tu ke. Ka lu ha ni, kila ni ding a bu ni se ta. Ka su mun ta ke. Ngai ti ke ni ti da. Ka de ti lo ka. Ti ta ba bu ni. Group hi jao ni. Tamtah hi ko pai na, group hi jao ni pai na. Pathen lung le lung chong ka jao ni. Ka kin ta ko ipi ti le ke mi lung chu suna. Mi a pa le chi ma degree a mi. Tum na ma ka ko su ko. Noi na ma suma ke ba i ka. Ko ka ke le ma ka ko jo wat pa ko. Pachat cha ti ni. Ba sa ba se ke la ko lung ma ti ya na ko na ka ma si. Nang ba le me. Ke ti ni ko ke. Thu ko ho. A le ti ko ko ta ni ko. Ye ka ti ni. Dan na ma ko ni ka ko ka ni ko ka ni ke te. Na ma ko ni ti. Na ni ti ko ka si ni ti. Ka si lo ti. Ka si. Ko le te ni lo. Isa ni ko ko ma sa ko ka. Kei a, kei ho, kei a, kei a, kei a, kei a, chule group hoi lo dan na. Ni kan ni na instrument ki, kim thei ni na si ki kani. Group ka jam ho isa ka, ka tha ni. Koi ma sa ni ko, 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 si ni ka tha ni, ko group ma ma ni. Alen jong hilou, aneo jong hilou, atang jong hilou, abon jong hilou, apol jong hilou, nangma natha ni le ani ti. Amen. Ito to group a to na. Hallelujah. La sala na sa lo chu. Hoi ni. Sopi nu tu ma ni le ta. Hoi ni ni to ku ga ma ka ki su ko ni ma ni. Ji ku ta ba ka ga chi. Ji ku ta ba ka ga chi. La ko ni ka ga ei ko ko men ku hoi. Ji ka se ji ku ta ba ka ga chi. Ka ga pang ko. Hoi ni chu. La sa hi. Me hu mi na sa lo pe ma sa to. Ei ho la sa ni te ni la sa ni. Ti tu ni lo ni. Ta me ho ti lo sa je ni le. Hoi ni ma ke se. Pa ni ngai ni la sa ni mo. Te ta mo ta sa ni. Gel gel po ke ki tu le sa ke po ke. A hoi je ni ke si. Ta mo se ti ni ni instrument ngai ta. Ko ta ki ta ta ko ta ne lo ta. Sama jong kin ta si ti ke ne ke ta ko ha ti ta na bai ni ja ke ti ko hol le. Na si hol tu an ti pa tu. Ka nu nai. Group man na ni ti lo ti pa. Si ke lam ti na lo ti. Tu kal solo ko ni na sa ti mo lo si. Min te hu ko ni ke. Min te lam min te ti ngai te ni. A si to to bu ni lo kan kam si. Ki le ta bang ni lo ti ni. A min te la ba si a le ti ni. Ki ko sa ni ke to. A la lo ke ta lo ti ni. Te la ma na sa ti ni. Solo ko ni ke pa. Announcement. Amen. Bible chang kahin sim ding ahi, Pathen jong keiya jong kahin sah ding ahi. Ajeh chu, khangdong tamtah kavet lai ahile, Pathen lungdei lou ahilouleh, nu le pa lungdei lou ngai u khangdong dimset ahi. Hijeh chun kapohnat jeh a, Pathen jong keiya kahin sah ding, Bible chang kahin sei jou teng le, Pathen jong keiya kahin sah ding. Proverb bung 22 chang 4, ineosah le Pakai gimthenga kipana chu, houna jouse jabolna ahi. Proverb bung 22 chang 4, kakipah e. Pathen jong keiya kakhang hoi, kakhang hoi le thina kiti. Pathen kapa. Naosen khat in pui vang na, abol e ti chu. Ang ta. Sol ding tang. Abol e. Hulai a, hulai a. Hui cho. Hui cho. Hello. Hello, hello, hello. Naosen. Pui tang o. Pui tang. Na ta, na ya, na ta. Amin na se na. Amin sin ta. Amin khat lang sin le ko amin ho. Min sei ka ti na. Hiche kan tahsan di sa hi. Agel ni kan gel le. Ka holdoh thei ven, Easter Sunday ni chu le akilom e. Hiche va hi, kei a dingin nikho a um poi na, nikho a special chu a um poi ti asei chu. Hiche va pat na chu, nikho jouse kibang e ti asei. Hiche va pat na hi kei jong ka hung hol a, ka het neo pat na hi, tua hi, ipi ham, khovah kal kingah lai jeh tan na. Che ding bou hi, GMFDI che ding bou hi. Khovah kal kingah lai jeh ahin, jeh in Pathen hiche thudih hin hemasa ho, ana mache ho hi, nangho jouse dingin jong ken jong Pathen koma kipa thu kasei jeh in, chuchu kakipa thu neo khat kahin sei doh ahin tin, tuni a keiman Bible chang kahin po a, ka testimony te hin tan tin. Kei, aning a kah chu ihelou ho chu nalungkham uvin tin, jongle, speaker pa in jong ihe na in tin, ajou le aman kasei thei le sei tan tin. Keima Bible chang adeisah a kasim ding ahin Sam number 37 chang 3, chang 3na, chang 1 apat 6 chan kasim ding ahin, chang 3na hi, hiche hi ka inkote jah a kasei in, kathi ni le, hiche ka Bible chang deilhen ahi, nei hetpeh uvin kati jeh chun Pathen loupina ding hin sim inge kati. Sam number 37 chang 1 apat chang 6 chan. Migilou te jeh in nang le nang lungkham kisa hih in, thil dihlou bol te umchan thangset dan. Ajeh chu amaho khu hampa banga vop lha loi diu, hamhingna eng banga mul lha a vop lha loi ding ahiuve. Pakai jenga kingaijin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a nadeichan napeh ding ahi. Nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaijin, aman nabolpeh nante. Pakai jin nadihna chu khovah banga phondoh a, nathemna jong sunlai nisa vahsah ding ahi. Sam number 37 chang 1 apat chang 6 chan. Loupina Pathen chang tahen. Tuni koi jong kipah jing e, Bible chang ngeitah, Pathen a kona nikho jouse, Pathen in nikho hi kei dinga thakhat ahi soh kei ti ho ahin hetchen na, tuni chan a taona thanom tah a apan a Bible chang ahin sim jeh in, ama jal in Pathen in thangvah uve. Tuna neo khin jong la ngeitah a kilose in, tuni chan dingdoh se chu ikilose soh kei. Ti hi kei tao, kei jong kakilose. Kin kan pat a pon che kei va kanu jui soh kei ta. Ahijongle, nikho khat khat la lou thei lou ahi jeh na. Tin, nunga neo khin jong kilose ta Bible chang sim toh la sah toh. Atu kit in. Tua hi aban a chang in tin. Tuin last la hi thum inei uvin. La thum kan ha jou jou le, tunia taona ei lamkai diu, Reverend Pu in phat ahin kilah pai ding tin, Nu Vava in sa tin, Nu Vava in sa jou le, Nungah Ngainu in sa tin, Nungah Ngainu in sa jou jou le, Pa Thonglen in la sa le. Hichu amaho chu chan kijom sah te. Masan, tabang phat pha jong ding Pathen kahin thangvah in, Romanus kiphalam mai ding kakipah uve, kamanchah uve, hitabang a eihil thei kanei jeh in Pathen kathangvah uve. Phat to thangvah. Hallelujah. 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 Pakai phai. Pakai phai. Pathen vahchoi in aw loupi pen. Hallelujah. Hello, hello. Apa? Aha. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Kipa ume, tua la eisahpi ho, Nu Baba, chukit le Ngainu, chukit le Pa Thonglen, amaho kon in vahchoi la ngeitah tah in ngai hang in ho jan in Pathen thangvah uve. Tua hi 12 minute 10 kipat chet mi 15 minutes anei in, Pastor Seiboi in, tah aman phat sunga hi, chi sunga eilamkai dingin, ama phat nape taute. Tuni nikho chan geiya, damna le phat pha, phat hoi eipeu, avelin, Pau Pathen, thangvah in man lang. Bonchauvin sun pha. Sun pha eipeu, Pathen thangvah in man. Tuni hi, conductor in asei banga, phat bang ho hi akilou se ve ti ahile, tong tong kilou se mai thei, Pathen lhagao vin eipui dan dan a nache diu tin hung sao ta, ahung chom jongle, nalung oi diuvin, Pakai min kahin tem uvin ahi. Chulam teng la isah diu, ilungthim uva, ina gel diu va, lhagao pui le a, kanom lai chun ti, Pastor Letmang in ana sem, hiche la chu isah thei soh kei diu jong kaginchat in na. Hichun hiche la chu jolang teng aphat dungjui a isah diu ahin. Tunia Pathen thu chomcha taona inei masang uva Pathen thu a chomcha kahoulim nom in, taona kilamkai ding ahiuva chun Pathen thu jong ana ngai utin. Bible chang khat in sim masapen inge kati. Ephesus bung 4-na. Bible chang tamtah jongle Ephesus bung 4-na. Chang 30-na le 32 chan gei sim inge kati. Khattou nikho dinga mahon nakinamnau Pathen Lhagao Theng chu lungphatmosah hih un. Lungdam louna jouse, lunghan, lungsat, kinah, kitaitong, hichengse chule gitlouna engsetna jouse nangho a konin koimang un. Chule nangho kihempi to cheh un. Lungnem un, Pathen in Christa nangho nangaidam bang uchun, khat le khat kingaidam un. Pakai in athu phatthei boh peh tauhen. Tuni suna, tahsan chate ho, pengthah hon, Pakai kisunha, kisunhuh thei in. Old Testament a Pathen mi mama jing, Pathen ana manchah mama jing. Israel chate a dinga akinepnau, ahilou le akisonpi mama jing u. Pathen lhagao achunga ana pansah a, melma tamtah ana jo a, ana hat lheh vang chun, Pathen lhagao in aumpi a, Pathen lhagao in achenpi. Ama chu anu gil sunga oiya aum laiya jong, Pathen in achom beh ahi, ama hi ana ven ahi. Ama chu koi ham itile Samson. Lhagao in athom a, Pathen lhagao in achenpi lai. Ama tah in imacha lou in sakhi bahkai ho jong ajou. Hitobanga Pathen thahatna le Pathen aloupina ama chunga chun, asama chun Pathen in thahatna loupi tah mai ana jang tan ahi. Le phat chomkhat chu ve nai le, lhagao mi mama jing, Pathen mi mama jing. Ama kona thahatna le thilbol theina, melmate tamtah jona thahatna Pathen in ana manchah a, apeh phat. Phat chomkhat jouvin Pathen lhagao theng adalha tan. Pathen lhagao asun ata, Pathen lungdei achon tapon. Athahatna jouse chu abei tan soh. Tuna mi pengthah dihtah khat chonsetna atuh kha a, chonsetna kipal kha a ham, Pathen mi va adihlou kha le, Alung aphamo se. Pengthah ho kasei, Pathen sa. Pathen lung, Pathen Lhagao Theng lung phatmosan. Lhatdoh nikho a dinga rapture kah ahi. Pengthah ho i pengthah ni uva Pathen Lhagao a kona sil kidam hitauvin. Lhatdoh nikho a ti chu rapture a dinga sil kidam a, hichea chu lhatdoh dinga sil dam hitauvin. Tuna Pathen chaten Pathen lungdei lou ibol tauva. Pathen chaten Pathen deilouva hinkho iman kah teng uva ahile, isung uva cheng Pathen Lhagao chu nolhing ahitai. Imacha bol thei lou ahitai. Pathen cha khat chun abol lou ding, abol teng ahile, Lhagao kipana anei ji tapon ahi. Huina kai nom ji tapon ahi. Atao nom ji tapon ahi. La sa la kipah tapon ahi. Ajeh chu Pathen Lhagao lungmoi ta chu. Sopite. Tunia Samson chubanga Lhagao mi mama jeng Pathen in chubanga thahatna apeh chu. O, phat chomkhat jou chu man thei tapon. La thei tapon ahi sopite ho. Adana jouse kichai ta. Melmaten chapon kichimna nei ta sopite. La sa chu. Ini kum chu. Community hall khom chu atum. Opa ta la sa. Kaka. Hiche lai tah chu mitlhi pum pum in kising pum pum in khom chu atum. Pakai kamit langkhat pui nei lah seh tin lungchang pum kei louvin Pathen a kising pum in ahao. Ahat lai a dam lai midang a sanga Pathen a koi power. Thahatna, melma tah tha jou Pathen in. Hiche lai ve, hiche inpi chu asol jou melma tah tha jou. Hallelujah. Amen. Tuni sunin Pathen Lhagao Theng kou kit ngai. Samson in Pakai, tah ka pum pum a. Mitlhi pum pum a Pakai achai lai tai. Hiche lai chu revival. Ama dinga achai ding kona revival. Pathen a. Pengthah te revival ngai jin ahi. Mitlhi pum a, kisih pum a, Pakai anga ikile ngai jin ahi sopite. Bible chun Lhagao in taovin ati chu, Lhagao in la sa. Tunia Lhagao a itao toh lou mi aum jin ahi. Lhagao a laisah lou mi atam jo ahi. Pathen chate bol gel kit ding. Kilhasam thei, kihatmo thei. Tunia Pathen chate mi pen ta le, na bolkhelna, na lhahsamna, na hatmona, na gel thei. Pathen kona na ja jing am? Pathen chate mi pen ta le. Pathen kona sehgimna Pakai kou lou, ajah lou le, pengthah lou. Pengthah ding tah chu abolkhel akihet ding. Alu le akihet ding, abolkhel akihet. Hichea kona chu kisih kit a, Pakai lam abel kit a, Pakai anga kile kit thei teitei, mi pengthah. Pengthah ding tah hi, alamvai tah tah thei pon, avah mang thei pon. Pathen chate chonsetna, thalhung kei lang, gamang jong le. Pakai akou kit o sa. Alung asa, tuna thi ding kon be ahi jongle, nana thi ding kon am, hai sa bang lou le, Pathen kona vang asa kit e. Akile thei lou, akisih thei lou. Vang su iping hai. Chule nang le kei Pathen Lhagao Theng lungphatmosah a, ijonna ikampau, ilunggel ngaito lou. Tuni a kai le Pathen in akile u te kati. Samson Pakai a akile, ahinkho vang akichai ta. Hiche phat mi pengthah tamtah ahi. Ama chu Samson chu akile, mani adang tamtah mi dang akile. le man lou ni. Pakai accident a na kou thei chu. That's all. So my Pathen, achate, eikou. Psalm 90 le, Lhagao nei paiya kisihna nei mi chu Pakai, dalou in abai ngai. Pathen thang. Buina leiset mi pengthah Pathen chate. I lhahsamnau, i hatmonau jouse kigeldoh kitna. Pakai anga kisih a, lengpai a kisih a Pakai kou kibel teng uva ahile, Lhagao a kipana, revival. Sappao in revival ti kipana thah. Ahilou le hetthahna. Inei. I pengthah lai nikho bang banga. Avel a hiche kipa doh kit na chu pengthah teng le poimo ji mama ji. Pathen mi tamtah ho lhasam te ahatmo te. Old Testament a tamtah te. Tunia Israel mi ho pu kimsel uva, Pakai le chate ni ho lhasam te. Hatmo te, ila tu ipom ngai. Keiho pastor ho, ka lhagao kijing bou ahi. Reverend pastor ho, kilhasam a kihatmo thei chu sopite ho. Mihem in apa, akicham kim poi. Hinla tunia Pathen chaten, Pakai anga ikile, ibolkhelna uva, Pathen lunghanna ibolkhah uva, Pathen lungna isuhkhah jongle, O Pakai, nei ngaidam, ithei dinga Pathen ikou teng, kipana nang le nang, athah le Pakai napeh. Ihinkho uva Christian ihinkho. Apoimo mama jing. Jesu ni vadai le. I Christian hinkho manna uva hi. Pengthah tah tah. Alhuhna kihet. Alhahsamna kihet toh. Kium ji. Mi kive ama kimu lou kitam ji. Tunia koima song le ta, thingkung le ta, akipal kha mo. Anu po le. Pengthah. Chonsetna le ta hi koima kipal lou chu. Mi pengthah. Ale le na koima kipal lou. Neocha cha hi lhagao hinkho chu nopha ti. Neocha cha hi kipal thei. I lhagao hinkho chu mit a tu thei ji. Mi lilong a tamtah in alhasam chu thil neocha, ali lhagao hinkho hi ko ji ti. Christian hinkho a. Saturday ni Pathen lhagao hinkho sunga ilungthim i bonchan uva itoh kha ding katahsan. Hiche laiya thim kichan teitei vang sim kha ding chu. Again. Pakai masanga vang koima kithem chan. Tunia vang chu thim kichan thei nalai chu. Pathen angsunga idin teng le thim kichan lou. Jesu iboncha uva ikigel u kingai. Itao masanga gel u hite. Tuni chan a Pathen chan in natao ding, la nasa ding, ikikhom jiu ve, anom e, aphai e. Na lhagao hinkho, ka lhagao hinkho, phatah a, tunin, ei hi kive u. Midang ve le, ei hi kive u. Lim le mai ho hi kive le. Hiche lim dang sui tah te Bible. Bible hi ve le chun na lim na kimu. Tuni na hatmona, na lhahsamna, na lhinna. Tuni a lhagao a ipi a kipah thei, ipi a kipah lou mi katahsan. Abang khat a ji a chate toh kina lunghang pum a, um im kha pai ti. Hilai a hung jia, second, a second te lou lunghang ta hung kha ding chu. Abang in tao ba le tui lou sum thei chu. Hilai a hung jia, sai lou ba hung ke pa ta, ke se na, ngai ko na to ba, Pathen na to khan tia, ngai ni. Alhahsamna kihet a hung jong ni. Hilai mun a kisel a lhagao a kipah a pha kimu na tia hung jong ni. Ikipah lou ding na tahsan. tahsan ahi. Alunghel loi, apurdou loi, ahilou le, neh ding cha ding ahilou, alungkham le achom chom a. Boi a la kap a kipah jou lou kim ding chu. Lungthei e sopite ho, ka tahsan e. Lungthei. Hijongle lhagao hinkho a, na lhahsamna the. Lhagao hinkho a tunia na taopui thei louna. Tunia na mitlhi, tunia na mitlhi pot thei lou. Kigel poi ho, na ho kigel. Pathen Lhagao Theng lungphatmo sa, ina lungphat, ina lungphat ta. Example. Soma khat khat ei peh lou vai. I lhagao hi pui lou. I tao vai pui lou hi. I pe ni lou, i ka pe lou vai le. Ui, ma chan he lou sin nang si kipah te. I kipah lou koima he lou pi. Pathen lhagao pui ta. Nidang a tao, tao le Bible sim a, tao talou, Bible sim talou vai le. I lhagao hi pui kipah. Alen ta hilou pi. Hiche ho tabang a chu, mihingte lhagao a, thisan pui vai. Lhagao Pathen lhagao hi sum. I kam a kona pot lou ding. Pathen chate kam a pot lou ding pot ta, i lhagao in pot ta. I sei lou ding, i sei kai le lhagao in pot to ka. Lhagao a kimu thei chu, i pe ta. Ai, ka mi pot sa in, Pakai, ka kamsanga pot ho lou hi, nang douna ka sei kam ni kipu le. Ka toldam lha hi ti na Pathen thu ka kitu ka hi na. Pathen cha i vai le. Pakai oiza ding ka tahsan. Ke i tu si Pathen oiza. Jesu tuni koi, phatecha i kingaito uva. Bible chang khat ga sim u hite. Psalm 34na. Chang 18. An sai ba ti. Psalm 34na. Chang 18na. Lungthim kisih te la Pakai ahung nai ji. Alhagao kigimbol te chu ahuhhing ji. Pathen thu, Pathen thu. Tulai lungthim pumpi hi Pathen hi chu lungchang hi chu. Jeremiah seiya le, mihem lungthim hi sena ding sena ding ati chu. Hiche lungthim a hin phatna mong mong aum poi. Mihem lungthim a hin na. Lungthim kisih. Kisih hi, lopa vai le kisih hi. Na jinei kisih am. Kisih mai thei, kipai thei. Ada, sika na bol, sika kisih ta be. Kisih ta. Ipi ham na bol, kisih na kiti na, lema, example. Sika na kichol lou, sika kisih ta be. I kisih jing, i bol ke lou. Tuna lungthim tah a, gil tah a Pathen angsunga lungthim kisih te henga Pakai ahung nai. Alhagao kikipon, Pakai angsunga tah a kisurrender kit a Pakai a, O Pakai, kabol khel ta. Kasei khel ta chu me, Pakai nadei lou kabol ta chu Pakai. Ahin apumpi a lungthim pumpi a Pathen anga kisih a, kisurrender tah tah, bol kit talou le, kisurrender, kisihna tah. Tunin Pathen adei chu chu chu. Pakai nungjui lah a Judas Iscariot. Pakai apedoh louva hi, Pakai ajep uva abat phat uva chu, apedoh sa kisih mama jeng tah ahi na. Ahivang kisihna chu ama dinga, akanpon ama le ama, suicide, akikhai lut tah ahi. Kisihna dihlou, akisih le vang a chun aphachom tapoi sute, aki abol kei le vang akisih. Chapa vah mangpha. Uain apehna a kona kisih tah tah in abol khel chu akihet to. Amen. Hiche lai bou chun, kisihna tahtah chu hung len lou tai, Pathen thangvah. Tule Pathen in kalungthim chu, kalungchan kalungthim chu, Pathen koma kilei. O, pa hi. Akigel lhu le chu ipi sei a. Pa hi, he pa, nang dou le pa ni kachonse tai. Ti ke. Kigel lhuna nei phat a chu, pa hi na. Pa hi. Bon, kangaidam sai. Pathen cha itah nei a nahahsa. Nahat lou ni, nalhuna, nakipalna, chonsetna, nasei thei kabol thei. Pathen lunghang nei bol ta tunin atahtah chapa vahmangpa ngai. Pathen koma ilungthim pumpi Pakai henga kile. Chutile itao le Pathen Lhagao Theng in anu chu eibil vah diu chu. Pakai lunghang le eibil kit diu chu. Tulai hiche lai mun a ho jouse Pathen Lhagao ikou kit u. O Pakai, kei tah lhasam pen ahatmo pen chu. Kei sei hite, iti lou mi kou. Tuna David bou chu lai tai, tua, nang ka tua le, atam lou kei kou. Tuna mi mo ki. Mi bol kei ki. Chi se, chi bol, chi bol. Mehem mi, yo mi na. Ahivang atam lou nang le koi dia na ko. Na. Lo ha. Koi chu ma, kei lhasam pen. Kei sei hite Pakai ti thei mai chu. Ale, pe a ma lo se ke Pathen anga. Kisun ta. Inam pumpiu kelu hi. Ichonnau ve, ikhopiu ve. Thanoi a chonsetna ti. Nang le kei jong tuna kigel mi dang ho, isei sa, ilungthim u, midang sei a, sei cheh mai thei. Pathen a kona gam ta hi mai thei ta, ilungthim, chulai to to bang mai. Pathen koma gel lou thei tuni. Ha, pe. Lungthim pumpi a Pakai a kisei. Lungthim pumpi Pakai a kisei. Iti jongle Pakai in eimi ho. Hon sang sing Pakai. Sei Pakai in eimi sing te. Tuni khu hi. Huhhingna channa, na pen, Pathen cha, nahi jou nunga jong. Pathen thu a kona ilam, lam vai hi. Neocha cha Pathen Lhagao Theng in asuhlungna kha thei. Kigel ni kingaito. Nampi a dinga tah jinga hung lai ding uva, eiho jong Pathen lunghanna, ikamcheng pona Pathen kisuna kha thei. I umchan dan, i chon dan Pathen ana kisun thei. O Pakai, tuni midang a kamo, kei kahi bou, O Pakai, kei sei hinte, ti hi. Tuna isan thei pai le, Pakai, iti jongle, kei vil kit diu. Athah bei hung pi kit diu ti, katahsan. Chonse kahi Pakai, nei ngaidam, la thah nang bou chila. Lungthim gel, kei sao hi. Pathen koma lungthim gel le, mitsi pum hi sela, i sao. Midang a ding tao pou te, eima ding kitao. Pakai, tuna kalung kasuna uva. Pakai, tuna ipi ham kei sei hinte, kalung kaphatmo sai, Pakai. Pathen anga, ibol khelna, ilhinlel nam jongle, Pakai anga, tuni. Eima mitsi, tao. Hiche jou teng chule, anina point ni a chun. Pakai, neihup kit uvin, ti hi, anina tao. Sim pouve. Thupha kahin choi e, na kembul a. Ka vel a na um lou le, leiset kei dia thina, van jong ka kana gam ding. O, nei umpi in lang. Monna ding dang umlou hi leiset a. Nangma bou ka lungdal dougal a. Ka vel a na um lou le. Van jong ka kana gam ding. O, nei umpi in lang. Gamthip a sotna thuvah mang lou hi. Na o ka jan, tu hi ka ngai je. Ka vel a na um lou le. Leiset kei dia thina. Van jong ka kana gam ding. O, nei umpi in lang. Tuhin Pakai nangin nei sim thei e. Na gam thina ni na to ta e. Ka vel a na um lou le. Van jong ka kana gam ding. Pakai toh kikal a hi pia. Pathen Lhagao Theng lungphon bolsah thei ko na ka tia. Pakai, ka kampao la adih tapon. Ka lunggel la adih tapon. Ka chonam la adih tapon. Hepa, nangma ka sulunghan a. Na thu nangma ka chonlou na ho. Tuni, amen. Tuni ko, ka hung e Pakai la angsunga. Pakai angsunga kipe lou kit. I lungthim pu. Pakai ang. Sopite ho. Tuni, pari kisaina. Pathen Lhagao Theng, ka lungphon bolsah. Ka chondan, Pakai lungphon bolsah. Na neh na don a Pathen na lungphon bolsah. O, na lungthim a Pathen Lhagao Theng. Pakai, Pakai, ama kile kitau hi. Pakai, khentu a kipe lou hi. Pakai, kei jeh hi. Midang jeh hi pote, kei hahsa hi. Keima kaha lou jeh hi, Pakai, kei na. Midang kana mo e, Pakai, kei na. Pakai, tuni kei na. Pakai, kei na. Kei na, Pakai, kei na, Pakai. Tuni, na o le ka ja kahung kile kit e Pakai. Tuni na o ka ja kahung kile kit e Pakai. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pathen jate tuni. Pathen, sang thil do te Pathen akipa. Oh, Jesu, Jesu. Pathen toh ikikal a. Nasi toh nakikal a, nakikal a, nakikal a. Najate naboute toh nakikal a le. Nahinkho kipa lou le. Tuni Pakai lungnatna nabol doh a. Pakai lunghanna nabol doh a. Pathen kipa louna nachon a. Tuni, tuni Pakai, nei ngaidam in. Kahung e, Pakai. Pakai, kahung e. Kahung e, Pakai, Pakai. Kalungthim pumpi katahsa pumpi Pakai, nanga pumpi. Ama angsunga. Oh, Pakai, nei lungkina dingin tao kit in. Pakai, nei lungkina dingin tao kit in. Pakai, kou kit in, Pakai, kou kit in, Pakai. Nei lungkina, Pakai. No. Oh, sopite ho. Tuni Pakai, ngailutna. Pakai, ngailutna umpi le hi Pathen le. Amen, Pakai. Pakai, hiti le nei umpi le. Pakai, hiti le nei umpi le. Tuni nang ka ngaisei, Pakai. Tuni koi Pakai. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I kikhenna diu hita, jo i kikhenna diu hita, chila kisa jo jo. Tuni ko pa. hi, ito lu ra. Chochoi, chochoi mu cha, chochoi ka pi. Gari la sukha di area ta. Koi chuva duty to pop to pa sala. Ya. Lekha khat sala. Lekha khat la nung me. Oh. Lut. Ga sunga ga lut le chung le tani na.